أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pappenyamenna engkae nawerekki siaga egana. Bahkan makkeda esso-esso riwerekki pappenyameng. Naekia ribina-bina rufa tauwe iya engka simata nikmatiwi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Nariissengngi aleta makkeda foleki lao ri Puang Allah Ta'ala. Nennia lesuki femeng lao ri alena. Maka dari itu, engkaki tuli puadai kalima alhamdulillah wa syukurillah. Salawat serta salam majeppu de nengka nariallufai lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae pabelaiki fole ri abalae. Nabi iya engkae mancaji appatiroanna to malempu, paggangkanna to mabela fole ri adosangengnge, na to mattuju lao ri decengnge. Sahabat pendengar di mana pun Anda berada. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu mabbarakkae. Rirampai dalam surah Al-Asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, demi waktu, demi masa. Magi ero wettue? Majeppunna ero wettue engka riaseng wettu mappura lalo, engka to riaseng wettu makkukkue. Jaji, engka duang rufa wettu, iye wettu mappura laloe, majeppunna de wedding narisesseki ale. Nennia iye wettue makkukkuewe engka laloki pakkegunai nasibawai madeceng. Jaji engkana wettu makkukkuewe ri maelo ripakkeguna madeceng, pada passadiani bokotta. Iye ibara'e wal asar, demi waktu asar. Makkeda ero wettu assara'e macawe'ni tu mawenni. Jaji ero pakkampi'e, paddare'e, pada engka manenni mappari-pari lesu lao ri bolana. Untuk maga? Untuk passadia bokong. Maka dari itu, idi sebagai atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka dari itu engka laloki passadia toni bokotta untuk manuju lao ri alena. Nasaba de gaga missengngi riasengnge atuo-tuongeng. To makkeda malolo, to makkeda macoa, to makkeda lo tengnga taung, engka maneng. De gaga nafasilainga Puang Allah Ta'ala narekko maelo immale taro-tarona. Jaji iyanaro farellu riisseng idi rufa tauwe. Maka dari itu, engka laloki passadiai aleta. Sahabat pendengar di mana pun Anda berada. Kemudian ayat selanjutnya menjelaskan, "Innal insana lafi khusr." Majeppunna rufa tauwe engka manengngi ri lalenna acilakangengnge. Jaji, yero rufa tauwe engka manengngi riasengnge, nakenna riasengnge acilakangeng. Bahkan dirampai dalam suatu riwayat ada tiga pemuda. Tiga pemuda ini berjalan menuju sebuah goa. Wettu fammulanna sebelum muttama ri lalenna goa e, maelo isappa i riasengnge waramparang. Melo isappa riasengnge waramparang. Paggangkanna muttama ri lalenna goa e, aga kajajiang majeppunna engkai fetta kafe nalolongeng. De'gaga nammita labengeng. Makkedani pemuda yang ketiga pemuda, aga nafo makkeda aga narifigau ko mappakkueni. Maka dari itu, paggangkanna rirampai iyaro riwaya'e makkeda engka maneng to gorak karo lalenna goae. Makkeda aga nafuada, makkeda fada itteko naseng batu-batu. Fada itteko naseng batu-batu. Mette'i pemuda yang pertama. Aga nafau? Makkada, "Teppodona naseng aleku, de naseng ulle tiwi'i." Aga naseng wala mitte naseng batu-batu. Mette'i pemuda yang kedua. Aga tosi nafau? Makkada, "Taro muakka pale naseng mitte seddi dua tellu batu-batu." Mette'i pemuda yang ketiga. Makkada, "Taro matokka pale ya naseng mitte batu-batu, neekia engka naseng simata fori kantong." Walhasil, furana yero engkani mallaleng messu, runtu cahaya, engkani messu fole ri goae. Aga naita? Ternyata permata. Aga nafau pemuda yang pertama? Makkada, "Usesse pa naseng aleku, de'gaga naseng witte seddi dua tellu. Wicennaro engka muaro naseng wedding uwitangngi keluargaku." Mette'i pemuda yang kedua, "Wicennengngi engka naseng pa lebbiwi seddi dua tellu witte, wedding jaji wabbereng lao ri keluargaku, fagangkanna engka manyameng-nyameng." Mette'i pemuda yang ketiga, makkada, "Wicennengngi ro naseng witte'i, uludungngi naseng wajukku, na inampa utaro ki lalenna wajukku, wedding jaji engkawi simata punnai maneng oto naseng keluargaku. Wedding jaji." Jaji iyanaro seddi akkalebarakeng makkada majeppunna idi rufa tauwe nakennaki tu riasenna, yasengnge acilakangeng. Nasaba magai massesse kale manenni iya rufa tauwennang. Jaji idi rufa tauwe narekko leleni pammaseta, engkani mangolo, aga nanapuau makkada majeppunna engkani simata wita fang, engkani simata wengkalinga. Maka dari itu, Wang, talekka naseng laleng untuk lesu. Neekia magai, dena gaga laleng. Dena gaga laleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Jaji makkuniro akkalebarakenna ero onnae tellu pemuda. Majeppunna idi rufa tauwe nakenna manekki tu riasengnge acilakangeng. Illa, kecuali, makkeda tegana iyaro. Illa alladzina amanu, yang pertama, tau engkae simata punnai riasengnge teppe. Iya yasengnge to mateppe, engka tu tellung rufa. Nattokengngi nasaba ati, nafaui nasaba lila, nekia yang ketiga, nagaukengngi nasaba watakkale. Jaji iyanaro weddingnge tataro ri bokong atuo-tuongetta idi rufa tauwe narekko maeloki punnai riasengnge teppe. Illalladzina amanu wa amilus solihati. Nennia to engkae simata pafolewi riasengnge amala masoleh. Na iyetona biasa amala masoleh marejjing nafigau riasengnge rufa tauwe. Na terkadang engka wettunna malemma neekia de'na ulle pafole. Makkutofaro. Engka si waramparanna neekia wettunna de'gaga waramparanna, wicennengngi naseng engka ro waramparakku naulle wassidekkangeng mato. Ufafole mato riasengnge amala masoleh. Neekia aga kajajiang ri wettunna engka waramparanna. Makkeda engka mofa naseng farellu. De naseng po farellu itu. Jaji makkuniro rufa tauwe. Jaji, sahabat pendengar di mana pun Anda berada. Jaji engka seddi pemuda rirampe dalam suatu riwayat, engka seddi pemuda mengkalingai makkeda, nigi-nigi naseng pafole riasengnge amala masoleh. Makkeda tegena iyaro. Makkeda nigi-nigi naseng mabbalu-balu ri tokona, neekia ri wettunna mabbalu-balu, engkawi naseng tarimamu lempui waramparanna, iyare'ga falesunna iyaro waramparangnge ero fangellie. Jaji engka to mabbalu neekia paggangkanna engka mana to palesui waramparanna ero fabbalu'e, maka dari itu engka tarima madeceng, maka riukkarengngi naseng babanna suruga. Masya Allah. Jaji iyanaro mancaji laleng alempureng faggangkanna rilolongengngi wedding riasengnge amala masoleh. Bahkan iye pemudae mukkani seddi toko. Ri wettunna mukka seddi toko 1 tahun juga itu, seddi taung iyaro wettue to, de'tofa gaga palesui riasengnge waramparang, mappalesu waramparang. Nafalesu fema ero balu-balu'na. Bahkan genne'i 3 taung, genne' toni tellu tokona. Tellu tokona. Neekia aga kajajiang, de'tofa gaga mappalesu. Genne'i 9 taung. Nampa genne' toni asera tokona. Jaji, iyanaro tanra bukti makkada, narekko rufa tauwe lellungngi riasengnge amala masaleh, insya Allah nafaccinrolangekki Puang Allah Ta'ala riasengnge lino. Sahabat pendengar di mana pun Anda berada. Jaji, iyanaro tanranna makkada, narekko engkaki lellungngi amala masaleh. Singkat cerita, paggangkanna engkana tau malu lesu ri olona tokona makkada, "Aga tu naseng akkatta?" Naseng, "Akkattaku," naseng, "engkaka," naseng, "kasi maelo," naseng, "palesi yo ramparangonna welliede." Naseng, "Alani mai," naseng, "itu metta ladde'ni," naseng, "utajeng aserani tau." Agana kajajiang e fabbalu'e, matteruni nala ero waramparangnge, matteru toni nafalesungeng. Rifalesungeng. Bahkan riwaleng toi dui, nasaba magi, nasaba amala masoleha metto nalellung iyaro seddie pemuda onnang. Jaji, iyanaro wedding riala sara fole ri aleta untuk palellungngi riasengnge amala masaleh. Kemudian yang ketiga, illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi. Nennia engkai ri fadanna rufa tau, de' nafaja tuli sipparengngerangi. Bahkan makkeda to sogi, to kasiasi engkai sipparengngerangi. Tau watang nennia tau de' namawatang engkai sipparengngerangi. Jaji, narekko engkaki muttama ri koro golongangnge, maka insya Allah weddikki mabela fole ri acilakangengnge rirampe dalam surah Al-Asr. Kemudian yang keempat atau yang terakhir, watawasau bissabr, nennia to engkae simata punnaiwi riasengnge sifa asabbarakeng. Jaji, iyana sifa asabbarakeng temmaka rajinna nafafole rufa tauwe, neekia malemma rifau. Maka dari itu, engka laloki pakkegunai wettutta nasaba punnai to sifa asabbarakeng. Bahkan iyaro maneng wettutta untuk pafolewi riasengnge pakkasiwiang, pafolewi riasengnge usaha, pafolewi riasengnge aggurungeng, engka manengngi nappunnai fa yasengnge sifa asabbarakeng. Narekko de' nasabbara rufa tauwe, yakin dan percaya makkeda nasalai maneng iyaro onnang. Maka dari itu, engka laloki punnai yasengnge sifa asabbarakeng. Nasaba narekko engkaki fale nafole riasengnge musibah, engkaki palesu fole ri Puang Allah Ta'ala. Engkaki palesu lao ri alena. Nasaba riissengngi makkeda fole kiki Puang Allah Ta'ala, nennia lesuki pemeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, sahabat pendengar di mana pun Anda berada, jadi itulah yang bisa saya sampaikan kepada pemirsa. Mudah-mudahan berkah bagi kita semua. Lebih-lebih fa tau ri mabbicara, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. إذا رج